Hallo, Ott tahab tuppa tulla, kas sa saad Otti ukse lahti teha või? Mida? Kas sa saad Otti ukse lahti teha, Ott tahab tuppa... Hallo! Kes see on? See Otti sõber, Hendrik. Ha? Hendrik olen. Ott tahab tuppa... Hendrik või? Hendrik. Kas Ott on seal või? Kõrval jah, tahab tuppa tulla. Ha? Ta tahab tuppa tulla. Sinu juurde ju? Ei, sinu kodu. Et sa tukse lahti... Tuli ära sealt või? Jah, et sa tukse lahti teha. Aga... Ei, et kas ta oli sinu juures või? Ei, minu juures on, ta minu... Ei on minu juures. Ah? Ei, ma olen Notti sõber. Mida? Ema te olt tuks lahti. Ei, mis sa ütlesid, Ingrid? Ma ei ole Ingrid, ma olen Ott. Ah? Ott olen, mis Ingrid? Kuna see Ott ära tuli? Ja te alt uks lahti nüüd, kurat. Te alt uks lahti. Kus sa kadusid? Ja kui ma kadusin, te alt uks lahti. Halo? No jah, siin olen ju. No kus ta nüüd on? Ei no te alt uks lahti, ma tahan tuppa tulla ju. Ott räägib ju. Mida? Ott räägib ju. Sinu juures ju. Minu juures, no Ott räägib suga ju. Ott on seal või? Ei, Ott on siin. Sinu juures? Ei ole Ott suhtes, te alt uks lahti nüüd. Kus ta on siis? No kus ta on, te alt uks lahti, püha jumal. Ha? Te alt uks lahti. Mina või? Jah. Alt uks. Ma tahan kodu tulla ju. Ega ta ei ole tulnud, Vilju. Ma tulen, issanda püharist. Ha? Ma tulen koju ju. Kes see räägib praegu? Ott! See ei ole Otti äärega ju. Olen ju, issanda püharist. Te alt uks lahti. Kus sa oled praegu? Kamaral. No kus sa oled ukse taga või? Jah, te uks lahti. Aga kus sa, kellega sa helistad praegu? No kellega ma helistan telefoniga väha jumal küll. Kus ukse taga sa oled siin? No välis ukse taga. Ei usu ma, et sa oled. No ei usu, ma ei saa tuppa siis enam või? Kuidas sa sinna said? No kuidas sa oled siia? No ma tulen vaatma. No tule siis kurat küll, ma ütlen. No? Tule alla siis!